Dyma fy hen, hen dad cu, Robert Owen. Ganwyd Robert ar dachwedd y cyntaf 1896. Pan yn 8 oed, cerddodd dros y mynydd i'r ysgol. Dyna'r tro cyntaf iddo bledio achos arall. Robert, dynad orau. Iawn, mam. O, a Robert? Ie, mam. Cymer o fam. Iawn. Let us recite together our three times table. Un tri yw tri, dau tri yw chwech, tri tri yw naw, hedfod tri yw deg. Thank you, class. Now, let's see. Len Watkins can carry on. Len! Nage bai Len yw e. Oedd yn ymarfer dy fi ar y ffordd i'r ysgol. Damn you, boy! Yn y flwyddyn 1910, aeth Robert ynghyd â phawb arall o'r pentref ar y tren i Borth Cawl. Yno, daeth I nabod fy hen, hen fan di yn well. Ysgrif Ysgol Sil! Mi'n dod yn hynny! Bryn. Lle mae dy ffrindiau bach di, Robert Owen? Yn y Prince of Wales. Dwi'n mynd draw na nawr i cael y glas bach. Glas bach? Ti'n orfod o babi. Ie, dim ond dynion sy'n yfed yn y Prince of Wales. Cenol y delivery seat di, Robert Owen? Babi, man. Paid roi fyny, paid roi fyny, nes i'n gyrraedd trothwy'r drws. Paid cymryd sylw, Robert. Beth yw llyfr? Llyfr gan Marx. Karl Marx. Comunydd? Oedd hi'n byw yn Llundain. Sa'i di darllen e. O ti'n wir yn mynd lawr y pit? Ydw. Mae gymaint o bethau sydd angen ei newid yn y byd yma. Nag yr ysgol i lle ddechrau'r frwydr. Fyddai'n gweld e, Sheddy. Fyddai di? Fyddaf. Well, i mi. Ie. Yeah. Morfydd! Beth? Allai alw amdano ti rhywbryd? Cei!
wedi shift! Fe ydawn i'r perchnogion bragli ein bywadau! Heb sicrhau timbr i ddiogelu'r siat! Dim timbr, dim shift! Dim shift, dim glo, dim glo, dim elw! Dim rhaid iddyn nhw rhando! Dim shift! Robert a Morfydd ei mab yn James, enw ei dad cu. Yr oedd James Owen yn 6 wythnos oed, pan aeth ei dad i'r pwll am y tro olaf. Iemor? Cymar ofal! Iawn! O, a Robert? Iemor? Pai bo'n hoyr! Iawn! Na. Na.